الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفتيان الرشيد من الفتى المقدم وصلى الله بجمالك وجلالك على سيدنا محمد.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من شهادة والنار. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من شهادة والنار. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من شهادة والنار. يا Thank you.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بعبده وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارك الذي بك يا مشرفا وحسنا وعبانا. مالك الأبحار مالك سرك الأسماء وامسك جنه الإيمان. وعلى صحابتك الكرام والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نسوانا. المحبون الذين عليهم بدل النفوس مع النبايا سبحانا. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا بإنكاش ولا
Thank you.
بفاطمه والزفا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana bi 'abdihi al-muhtar man da'ana ilayhi bil ibni wa qaddadana labbayka ya man dalana wa hadana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughlib al-khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Limpahan puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita bisa kembali berkumpul di majlis yang sama-sama kita cintai, majlis yang satu Isnin Ba'anawi. Mudah-mudahan berkat dari perkumpulan ini Allah Subhanahu wa taala curahkan hidayah dan inayah kepada kita semua. Dan tidak keluar kita dari majlis ini dan Allah Subhanahu wa taala telah menghapus dosa kita. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat serta salam tak lupa senantiasa tercurah limpahkan kehadirat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada ahlul baitnya, kepada para sahabatnya, dan semoga kepada kita semua seluruh umatnya. Amin ya Rabbal Alamin. Yang sama-sama kita cintai dan muliakan guru kita bersama Ad-da'i illallah al-habib Umar Rafiq bin Ala bin Hamid. Kita doakan dia mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, diberikan kesehatan dan kemudahan dalam setiap langkahnya, kubul hajat dunia wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Berikut pula hadir bersama kita al-habib Taufik, al-habib Ali bin Muhammad al-Jufri, al-habib Umar bin Syahab bersama Ustaz Kisi, bersama para habaib, para ajangan yang tidak bisa al-habib sebutkan satu persatu, akan tetapi tidak mengalami rasa ta'zim dan terima kepada beliau sekalian. Untuk itu mari kita simak pembahasan daripada kitab Riyadhus Shalihin. Siapkan alat tulisnya, siapkan jasad dan rohani kita. Kita dengarkan kepada guru kita Al-Habib Umar Rafiq Farah. Kepada beliau kami persilakan. Sallu ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم
الهادي والعشرون عن أبي المنذر أبي بن كعب رضي الله عنه قال كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه وكان لا تهدئه صلاة فقيل له أو فقلت له لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء فقال ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد إني أريد أن يكتب لي ممساي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد جمع الله لك ذلك كله رواه مسلم. وفي رواية إن لك ما احتسبت الرمضاء الأرض التي أصابها الحر الشديد. الثاني والعشرون عن أبي محمد عبد الله عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربعون خصلة أعلاها منيحة العنز ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله بها الجنة. رواه البخاري. المنيحة أن يعطيه إياها ليأكل لبنها ثم يردها إليه. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absar wa diyaiha
وقوَّةِ الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهدي قلبي وسدد لساني بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di malam hari ini kita berkumpul di rumah, dari rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharap rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharap ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharap ampunannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dosa-dosa kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dosa-dosa yang kecil ataupun dosa yang besar, baik dosa-dosa yang zahir ataupun dosa yang batin. Semoga kita semuanya disucikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga didekatkan hati kita, didekatkan batin kita, didekatkan jasad kita bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita menyambung pelajaran kita hadis yang ke-21, an Abil Munzari Ubay bin Ka'b, dari Abil Munzar Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu. Yang mana digelari Abil Munzar ini oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga ada gelar yang kedua yaitu bi Abi Tufail oleh Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Abil Munzar dan juga Abi Tufail yang gelarnya. Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu ini sahabat yang dekat sekali ya, dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak juga meriwayatkan hadis, di antaranya berapa hadis yang diriwayatkan? 164 hadis. Jadi banyak juga meriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mempunyai keutamaan yang hebat, kedudukan yang istimewa ya, Ubay bin Ka'b ini. Di antaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membaca surat Lam Yakunil Ladzina Kafaru ya, dibacakan bersama ya sahabat yang bernama Ubay bin Ka'b ya, dibacakan bersama Ubay bin Ka'b surat apa? Lam yakunil ladzina kafaru. Perintah dari siapa? Perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Alangkah hebatnya ya, kedudukan yang sangat istimewa, kedudukan Ubay bin Ka'b ya, mana ada, belum ada ya terjadi ya tadarus ya bersama sahabat yang diperintahkan oleh Allah langsung seperti Ubay bin Ka'b ya. Kunianya Abil Munzar, kunianya, panggilannya ya, gelarnya Abil Munzar Ubay bin Ka'b. Meriwayatkan
Kana rajulun, ya, sebagaimana hadis yang kemarin penjelasannya, adalah seorang laki-laki, la a'lamu, ya, dia tidak tahu, rajulan, seorang laki-laki ini ab'ada jauh rumahnya minal masjid minhu, jauh atau tidak rumahnya dari masjid, ya, masjid darinya. Wakana, dan adalah seorang laki-laki ini la tuhtiuhu, tidak pernah ketinggalan. La tuhtiuhu, la taputu, mananya, ya, tidak pernah ketinggalan sholat, ya, tidak pernah ketinggalan sholat bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fagilalahu au fagultulahu, ya, ada yang mengatakan kepadanya atau aku yang mengatakan, kata Ubay bin Ka'ab, ya, karena sudah lama jadi dia masih bingung, aku atau orang lain yang mengatakan, katanya. Jadi udah lama itu. Fagultulahu, atau aku yang mengatakan kepadanya, lawistaroita, alangkah bagusnya jikalau engkau membeli, ya, keledai, himaron, himar, tarkabuhu, engkau kendarain keledai tersebut, fizuluma, ya, di waktu malam, ya, waktu datang ke masjid, ya, masih gelap, setengah empat, setengah lima, masih gelap, engkau kendarain himar tersebut. Wafir romdo, alangkah bagusnya juga engkau, ya, beli keledai itu, engkau kendarai di waktu siang yang sangat panas, ya, romdo itu, ya. Jadi dinyatakan arti daripada Ramadan, ya, Ramadan itu apa artinya? Ramadan itu panas, ya, dahulunya panas, jadi dinyatakan Ramadan, ya, Ramad, ya, itu sangat panas. Nah, ini di waktu panas engkau gunakan, ya, engkau gunakan keledai tersebut, alangkah bagusnya sewaktu engkau datang ke masjid. Fagolah, maka dia mengatakan, ma yasuruni, ya, tidak menyenangkan hatiku, tidak membahagiakan diriku apabila aku, ya, datang ke masjid dengan kendaraan, katanya, ya. Jadi dia lebih senang jalan kaki datang ke masjid tersebut. Ma yasuruni, tidak menyenangkan hatiku, anna manzili, ya, sesungguhnya rumahku ila jambil masjidi, ya, apabila ada di samping masjid, ya. Jadi tidak menyenangkan hatiku apabila rumahku itu ada di samping masjid, ya. Jadi di samping masjid saja dia tidak mau. Kepingin apa? Kepingin jauh dari kepingin jauh dari masjid. Kepingin banyak apa? Kepingin banyak langkah menuju ke menuju ke masjid. Ya. Karena besar sekali pahala, ya, langkah-langkah menuju ke masjid. Inni uridu, sesungguhnya aku ini kepingin, ayyuktaba, ditulis, ya, ditulis pahala yang banyak, li untukku, mamsaya, setiap langkah, ditulis untukku setiap langkah, kebaikan demi kebaikan, ilal masjid, menuju ke masjid, warujui, dan pulangku juga, pergiku ke masjid, warujui, dan pulangku juga dari masjid menuju ke rumah. Iza roja'tu ila ahli, apabila aku pulang menuju rumahku,
ya pulang ke keluargaku menuju rumahku ila ahli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada orang ini, qad jama'allahu laka dzalika kullahu, sungguh Allah telah mengumpulkan semua kebaikan untukmu. Kullahu, semuanya kebaikan untukmu dengan apa? Dengan tujuanmu, dengan niatmu untuk mendapatkan kebaikan demi kebaikan di setiap langkah menuju ke masjid. Ya, wafi riwayat innalaka mahtasabta, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menyiapkan kebaikan pahala untukmu. Ya. Nah, ini khususiah dari Allah Subhanahu wa taala, ya, memberikan pahala kepada orang yang memang dari hatinya kepingin, ya, kebaikan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena dia mengetahui, ya, dari hadis-hadis fadilah-fadilah, ya, yang dia dengar dari hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak, ya, ada orang yang lagi jalan kaki menuju ke masjid, ada yang lewat, ya, ada yang lewat ngampirin, ya, ngajak naik motor, ya, alafu, terima kasih, ya. Kenapa? Ada di dalam hatinya sayang, ya. Kenapa? Karena setiap langkah demi langkah menuju ke masjid tersebut, ya, pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu, ya, dari sahabat ini, ya, merasa sayang, ya, kalau, ya, dia membeli keledai, ya, dia menaiki keledai tersebut, ya, mengendarai keledai, ya, untuk menuju ke masjid. Rumah saya di samping masjid saja saya tidak mau, ya, tidak membahagiakan diri saya kalau rumah saya ada di samping masjid. Ya, jadi kepingin jauh supaya apa? Supaya banyak pahala, ya, yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ya, kita, ya, belajar di sini di mana? Di masjid. Ya, kita bukan belajar di gedung, ya. Nah, kita bukan belajar di, ya, lapangan. Alhamdulillah kita belajar di masjid. Jadi berapa banyak langkah-langkah kita, ya, dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Ar-ramdha al-ardu allati asabaha al-har. Di sini jelaskan, ya, ar-ramdha, apa arti ramdha? Tanah, ya, bumi, ya, yang allati asabaha al-har, yang terkena panas matahari. Syadid, yang sangat panas dari matahari yang sangat, Pak, sangat panas, ya. Nah, jadi kalau kita, ya, sudah mengetahui daripada makna hadis ini, ya, bahwasanya betapa besarnya pahala langkah-langkah menuju ke rumahnya Allah Subhanahu wa taala, ya, maka ingatkan hadis tersebut, ya. Alhamdulillah sewaktu kita berjalan, ya, kita banggakan diri kita sewaktu kita, ya, melakukan amal ibadah. Kita senangi, ya, sewaktu kita melangkah tersebut kita mengetahui bahwasanya betapa besarnya pahala yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi ada kebanggaan, kesenangan, ya, yang kita pahami, ada yang kebanggaan, ya, kesenangan yang kita tidak tahu, ya, tidak kita pahami. Jadi selalulah kita itu, ya, apabila kita mengetahui satu fadilah ini, satu fadilah ini, satu fadilah ini, ya, di dalam hati kita, kita merasa bahwasanya kita akan dapat fadilah ini, ya,
sebagaimana melangkah ke masjid kita akan dapat fadilah ini. Ya, jadi bukan ya dibanggakan, ya dibicarakan, ya. Akan tapi apa? Dibanggakan di dalam hati kita di hadapan Allah. Jadi dibicarakan di dalam hati kita yaitu kepada Allah, saya akan dapatkan ini di hadapan Allah. Saya akan dapatkan pahala ini di hadapan Allah. Ya. Jadi diketahui di dalam hatinya, ya, dibicarakan di dalam hatinya mendapatkan kebanggaan, mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Begitu juga sebaliknya. Sewaktu kita mengucapkan yang tidak baik, sewaktu kita melakukan ya, sesuatu yang tidak baik, ya, ajak bicara di dalam hatinya, alangkah besarnya dosa saya ini, alangkah banyaknya dosa saya ini, alangkah tidak baiknya diri saya ini, ya. Jadi dia mengetahui, dia menyadari dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini harus kita pelajari, ini harus kita jalani di dalam menjalani pelajaran-pelajaran beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, insyaallah ya lama kelamaan kita tahu rasa malu kepada Allah. Ya, hadir di dalam hati kita selalu bersama Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kita sambung hadis yang selanjutnya, Atsani wal Isrun. Hadis yang ke-22. An Abi Muhammad ibn Abdullah, dari Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma. Semoga Allah meridhai kepada keduanya. Ya, Abdullah bin Amr bin Al-As. Ya, nama ayahnya Amr ibn al-As, nama anaknya Abdullah, ya, Abdullah bin Amr ibn al-As, ya, ini anak sahabat, bapaknya juga sahabat, ya, anak bapak sahabat, makanya radhiyallahu anhuma, ya, jadi Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya, dipanggil dengan Abi Muhammad, ya, karena dia punya anak namanya yang pertama Muhammad. Ya. Ini Abdullah ibnu Amr ibnu Al-As ini saingannya Abu Hurairah, ya, orang yang terdekat dengan Nabi juga, banyak juga yang meriwayatkan hadis. Ya, Abdullah ibnu Amr ibnu Al-As. Ya, dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Hurairah, kalau aku banyak hadis tapi aku mendengar saja. Tapi kalau Abdullah bin ya, Amr ibn al-As kalau dapat hadis dia nyatet. Ya. Ya. Jadi dia ya ada kelebihannya, yaitu apa kata Abu Hurairah, kalau Abdullah bin Amr ibn al-As ya kalau dapat hadis selalu dicatat. Ada fawaid, ada faedah, ada wasiat dari Nabi selalu dicatat. Jadi ini saingannya Abu Hurairah dalam meriwayatkan hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Amr ibn al-As. Ya. Kemuliaan Abdullah ini lebih mulia dari Amr ibn al-As. Padahal kita ketahui Amr ibn al-As ini sangat dekat, ya, sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dia anak lebih mulia dari bapak? Dikarenakan dahulu masuk Islam dari bapaknya. Ya, jadi Abdullah ini lebih dahulu masuk Islam daripada Amr ibn al-As. Ya. Jadi ya, beda umurnya juga enggak jauh. Karena Amr ibn al-As ini dinyatakan ya, beda karir, ya, ya, akhirnya sampai 40 umur kawin, ya, sudah, ya, tidak produktif lagi, sudah tidak, ya,
bagus lagi. Ya, padahal ya, yang dibanggakan di dalam perkawinan yaitu apa? Orang yang masih apa? Masih produktif. Ya. Jadi kalau orang dulu ya dijaga anak-anaknya takut dari perbuatan maksiat. Ya, dijaga anak-anaknya takut lebih kenal dulu ya daripada ya maksiat sebelum dia mengenal yang halal. Ya. Jadi orang-orang dulu ya lebih perhatian kepada anak-anaknya ya supaya apa? Terjaga dari perbuatan dosa. Ya. Jadi bukannya kayak sekarang ini kita lihat ya, malahan orang yang ya, punya jabatan mau menghalalkan zina. Na'udzubillah ya. Kita lihat kata Nabi Muhammad, coba kalau anakmu dizinain orang. Coba kalau ibumu dizinain orang. Ya, kita harus mikir ke sana. Ya. Gimana kalau ya anak kita yang dilakukan begitu? Gimana kalau adik kita? Gimana kalau ibu kita yang dilakukan begitu? Na'udzubillah. Tsumma na'udzubillahi min dzalik. Semoga kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 40 aslatan. Ada 40 perkara kebaikan. Ya, a'laha, yang paling tinggi ya derajatnya kebaikan tersebut, manihatul anzi. Ya. Jadi memberikan ya, seekor kambing, atau meminjamkan, bukan memberikan, meminjamkan seekor kambing yang ya susunya itu banyak. Ya, kencang susu kambing tersebut ya. Lagi banyak, kalau diperah itu banyak susu kambingnya. Dipinjamkan kepada ya orang yang membutuhkan, orang tetangga kita. Ma min amilin. Berapa banyak daripada perbuatan ya? Ya'malu bi khoslatin, yang dilakukan dengan perkara darinya. Ya, yaitu apa? Yang paling besar pahalanya ya kalau kita punya ya. Ya seperti ini kalau zaman dulu ya, ya kambing ataupun onta. Ya yang lagi ya lagi banyak susunya itu kalau diperah itu banyak dapatnya. Kita pinjamkan kepada tetangga kita. Kita pinjamkan kepada orang yang membutuhkan. Ya ambillah. Ya ambillah, ini susunya banyak. Ya, nanti balikin lagi. Nah, ini yang paling hebat, yang paling besar kebaikan ya dari 40 kebaikan itu, yaitu apa? Kita pinjamkan ya kambing atau unta yang mana ya, kambing tersebut sedang besar susunya ya, banyak kalau diperah dapat susu, dapat susunya ya. Roja asawabiha ya, meminjamkan tersebut bukan ya cuma-cuma. Kita lihat mengharap pahalanya dalam hati kita. Ya Allah, alangkah besarnya pahala daku ya, alangkah besarnya pahala yang aku pinjamkan kepadanya ini dari Allah subhanahu wa ta'ala ya. Nah, jadi apa di dalam hati kita ya, mengatakan alangkah besarnya Allah subhanahu wa ta'ala memberikan pahala kepadaku ya. Jadi harus kita ketahui, ada orang ya dia ditanya ya, misalnya dia ditanya, kenapa engkau enggak minum minuman keras ya, dia bilang apa ya, karena minuman keras tersebut ya bisa merusak hati ya,
minuman keras itu bisa merusak liver. Ya. Nah, dapat pahala tidak? Tidak dapat pahala. Ya. Tapi kalau dia katakan minuman keras itu haram hukumnya. Ya, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sedikit banyaknya ya diharamkan oleh Allah. Mau minumnya satu cangkir, mau minumnya satu tetes, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mau yang jual, mau yang beli, mau yang bawa, yang bantu, semuanya sah, sama seperti orang yang minum minuman keras. Ya. Kenapa engkau tidak ambil? Ada uang di jalan, ya, tak ambil. Dia bilang itu bukan uang saya. Kalau saya ambil, maka saya mengambil haknya orang lain. Saya berdosa. Nah, barulah dia dapat pahala. Ya, kenapa engkau tidak ambil? Ya, nanggung 5.000. Dapat pahala tidak? Enggak dapat pahala. Ya, tapi kalau dia bilang apa? Kenapa enggak diambil? Ya, bukan hak saya. Gimana saya mau ambil? Maka dapat pahala. Ya. Jadi roja asawabiha, lihat di teksnya. Ya. Mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Wa tasdiqo mau'udiha, dan membenarkan janjinya Allah Subhanahu wa taala, illa adkhalahu Allah bihal jannah, kecuali Allah akan balas dirinya dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ya, rawahul Bukhari. Al manihatu, apa itu maniha? An yu'tiyahu iyaha, ya, diberikannya ya susu, ya, liyakula labanaha, untuk dimakan, ya. Ya, karena laban ini ya sama seperti minuman, seperti makanan, ya, fungsinya sama seperti makanan walaupun itu minuman. Liyakula labanaha, untuk dimakan, ya, labannya, susunya. Summa yaruddaha ilaih, kemudian kambingnya atau ontanya dikembalikan lagi kepada yang punya. Ya, itu adalah namanya adalah manihah. Ya, manihatul anzi. Ya. Jadi memberi kepada orang itu ya ada sifat kedermawanan, sifat memberi ya, sifat berbagi ya, apalagi kalau ya dikasih sama orang alim, ya, dikasih sama orang soleh, ya. Kalau kita makan di rumah orang soleh, makan yang banyak, ya. Kenapa? Karena ya makanan orang yang soleh itu dawa. Di dalam hadisnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya, akal ya makanan dari orang yang soleh dawa, ya, makanan orang yang dermawan. Jadi bukan orang soleh saja, dermawan, orang yang baik, yang suka bersodakoh, ya. Aklus sahih dawa, wa aklul bahil dak, ya. Orang yang suka berbuat baik. Di dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, makanan orang yang ya dermawan, ya, itu adalah obat. Makanan ya orang yang pelit itu adalah apa? Hah? Makanan orang pelit itu adalah penyakit. Ya. Jadi kalau kita datang ke tempat orang, lihat orang ini, ya, orangnya apa? Dermawan. Yo, banyak makan. Kenapa? Ya. Karena makanan orang ini adalah obat. Ya, kalau kita lihat ini orang pelit, ya, jangan banyak makan. Kenapa?
makanan orang ini penyakit. Siapa bilang? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dari makanannya saja beda orang pelit sama orang ya dermawan. Ya. Orang yang dermawan, orang yang selalu apa? Ya, berbuat baik. Apa yang dia punya dia berbagi, ya. Kenapa? Karena orang yang selalu berbagi, orang yang tidak pelit, ya. Mereka dekat dengan Allah. Ya. Gharibun minallah. Gharibun minan nas. Dekat dengan Allah. Dekat dengan manusia. Gharibun minal jannah. Dekat dengan surga. Ya, dekat dengan Allah, dekat dengan surga, dekat dengan manusia. Ya, orang yang pelit, ya. Jauh dari Allah. Jauh dari surga. Jauh dari manusia. Jauh dari manusia. Ya. As-sahi jahil, ya. Orang yang dermawan, ya. Tapi dia bodoh, orang bodoh. Ya. Ahabbu ilallah. Ya, lebih dicintai oleh Allah. Ya, orang yang ya, dermawan tapi bodoh. Orang yang dermawan tapi bodoh lebih dicintai oleh Allah. Ahabbu ilallah min alim bahil. Dari orang yang alim, ya, orang yang pintar, ya. Tapi apa? Tapi bahil. Bahil itu apa? Pelit. Ya. Nah, di dalam hadis ini mengajarkan kepada kita, ya, berapa banyak daripada kebaikan demi kebaikan, akan tetapi yang paling baik yaitu ya berbagi daripada susu ya kambing yang sedang ya memekar, ya membesar, dan susunya itu kita bagikan kepada ya pada orang lain untuk diperah susunya dan dikembalikan lagi kambingnya. Ya, sebagaimana Imam Syafi'i radhiyallahu an. Ya, Imam Syafi'i ya, pernah bertamu kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ini termasuk muridnya. Ya, Imam Ahmad ini yang bermazhabkan Hanbali. Kalau Imam Syafi'i ya Muhammad bin Idris ini yang bermazhabkan Syafi'i pernah bertamu ke rumahnya Imam Ahmad bin Hanbal. Sama Imam Ahmad bin Hanbal dijamu, ya, dijamu makan hebat-hebatan. Imam Syafi'i makannya banyak. Ya, banyak makannya. Setelah makannya banyak, Imam Syafi'i ya dilihat tidak bangun malam, tidak sholat malam. Terus lagi dilihat Imam Syafi'i ya setelah qomat langsung ikut sholat subuh. Ya, dilihat sama anak perempuannya Imam Ahmad bin Hanbal. Anak perempuannya Imam Ahmad bin Hanbal berkata kepada ayahnya, "Wahai ayahku, apakah ini ya yang dibicarakan ya orang kampung kita? Hebatnya Imam Syafi'i. Apakah ini Imam Syafi'i? Aku lihat makannya banyak. Tidak sholat malam. Sholat subuh enggak pakai wudu." Maka ya, disampaikanlah oleh Imam Ahmad bin Hanbal kepada Imam Syafi'i, dan Imam Syafi'i mungkin mengetahui daripada apa yang dikatakan oleh anak perempuannya, ya, apa hebatnya Imam Syafi'i ini, makannya banyak, ya, enggak sholat malam, ketiduran, terus apa, sholat subuh enggak pakai wudu. Akhirnya apa kata Imam Syafi'i, ya, aku
makannya banyak semalam karena aku mengetahui engkau ini orang yang soleh, engkau ini orang yang dermawan. Maka aku mengetahui dari hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, makanan orang yang dermawan itu adalah obat, dan aku mau berobat, ya, dengan makanannya, makananmu tersebut. Dengan banyak makananmu tersebut aku mau berobat. Ya. Terus adapun, ya, di malam tersebut aku tidak bangun malam karena sewaktu aku tidur di rumahmu wahai Ahmad bin Hanbal, di depan mukaku terbuka Al-Qur'an dan sunnah-sunnahnya, hadis-hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah bukakan, ya, di depan mataku, di depan otakku ini Allah bukakan Al-Qur'an dan sunnah, sampai-sampai aku bisa membukakan masalah-masalah fikih 72 masalah. Sampai aku tidak bangun malam. Adapun aku, ya, tidak berwudu lagi karena wudu isyaku masih ada. Jadi aku nyambung salat wudu isyaku dengan salat subuh. Ya. Jadi itulah hebatnya Imam Syafi'i, yaitu juga dengan Imam Ahmad bin Hanbal, yaitu orang yang soleh, orang yang dermawan. Mudah-mudahan kita bisa mencontoh sedikit demi sedikit pada orang-orang yang soleh dan orang yang dermawan, supaya kita dekat dengan Allah, dekat dengan sorga, dekat dengan manusia, dan selalu berbagi dengan apa yang kita bisa. Kita berbagi dengan kebaikan, ya, minimal kita jauhkan daripada kejahatan, kezoliman kita, walau kita tidak bisa memberikan kebaikan. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala jadikan ilmu yang kita dapatkan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bisa membawa kita kenal kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu yang bisa membawa kita dekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Farrij 'alal muslimin, sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أسرت لنأت من أوصافه تحيي القلوب تحيج الأسجان، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون سنانا، لكن حبا في شرائر قد دعا بمجده شهوة ربنا وهدانا، وإذ امتجزنا بالموادة ها هنا نرفع أيدي فكرنا ورجانا، للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا، مختاره وحبيبه وشفيه زين الوجود به الإله أبانا، يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا عجب دعوانا، أنت لنا أنت لنا يا دهرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا، أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تعاهد ربي إن أخطانا، واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب هدانا، أرنا بفضل
من كتم عطا أحمد ببهجة عين رضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وهبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداعنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وشيئا في جمعنا ونحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك وحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بكاء الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واسق وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا هاجات واحسن حطمنا عند الممات وعسلها عبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا لذلك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا بذلك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا بذلك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صلي عليه وعلي ما حركت ريح الصبا أوصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين سر الفاتحة Alhamdulillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Malikirrahmanirrahim Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Wahdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Alhamdulillah rabbil alamin telah kita simak bersama pembahasan kepada kita Riyadhus Shalihin. Mudah-mudahan apa yang perlu kita sampaikan menjadi manfaat untuk kita semua dan kita mendapatkan keberkahan melalui ilmu yang beliau sampaikan. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah.